Assalamualaikum guys, ini dia lagi batuk flu, mampet teh. Tapi meriang mah enggak tuh, udah dipakein itu minyak nih. Ini kalau ada yang udah ada minyaknya ini bisa juga nih untuk ngelancarin darah, untuk apa namanya, stabilin organ ya, organ tubuh. Ini minyakin dulu. Ini minyakin dulu. Ini dibalurin aja ya, nih. Ini titik kunci nih. Ini titik kunci napas lega, hidung mampet nih dia kentalnya di sini. Ntar lu amin. Tuh, ini sampai ke mata-mata nih. Tuh, ini kental di sini nih. Ini yang nyebabin batuk flu. Nih lihat kan? Kental nih. Nah, tuh. Balurin aja nih. Kalau yang udah ada minyaknya tinggal balurin aja nih sampai ke sini nih. Nih, dia kental nih tuh. Tuh. Nih. Ini ke hidung mampet bisa-bisa nih tuh. Kental banget tuh nih kental ya tuh, ini kental nih tuh. Ini dibalurin aja gini. Kalau yang udah punya minyaknya balurin aja. Ini titik kunci napas lega, hidung lega, semua organ stabil. Nih ini kental nih tuh pas dipegang ini nih, ini perut nih, full asap perut nih. Balurin aja. Kalau udah punya minyak ulas saya sini nih. Tuh, dia ngelancarin ke semua darah. Nah ini biarin aja, dia ngelancarin itu. Nah ini satu, nah yang satunya lagi. Dia yang satunya lagi. Nih sama juga nih. Tuh nih ya. Sebelumnya tuh lihat ya. Nih tuh, nih tebel kan tuh. Nih. Tuh, ini tebel nih tuh. Ini ngaruhnya ke mampet nih. Kenapa engap, asam lambung naik. Ini balurin aja ke sini dulu nih. Nih. Lihat nih, sekental-kentalnya lihat tuh, tebel tuh. Nih, pokoknya kalau kuncinya kalau betis bengkak itu kenapas pasti ngap. Asam lambung naik. Ini kunci perut nih. Nih. Ini dia nih kaku nih. Tuh. Ini urat kaku tuh. Rasa perut. Kalau yang udah ada minyaknya balurin aja. Ini mah sampai ke pusing-pusing ini kalau kental begini nih. Ini sampai ke sini nih. Ini kunci pencernaan nih. Pokoknya cara kita tahu napas kita lega apa enggak nih dari sini. Nih, 2 cm ini nih. 4 cm ini nih. Ini dia tebal. Nih. Ini dia tebal tuh. Nih, ini harus dilancarin. Soalnya ini kalau nyumbat ngaruhnya ke jantung bengkak. Nih. Tuh, sampai dianya lancar tuh. Kempes kan tuh. Pakai minyak ini aja nih. Nih, pemesanan ada ya di WA-nya ya. Nih. Ini yang jantung bengkak juga bisa nih. Jantung bengkak, ginjal bengkak, liver, asam lambung tinggi, sesak napas, diabetes nih. Pakai nih. Kan tuh dia lancar kan tuh kempesnya. Dia ngelancarin fungsi minyaknya. Tuh. Kalian gini nih caranya kalau dianya udah darahnya udah lancar tuh. Lurus tuh. Nih. Kalau ada minyak ditaruh aja di balurin di sini. Dan kemudian mana tangannya aja, tangan aja. Dan kemudian tangan balurin aja nih sini. Tuh udah dia ngelancarin semua sampai ke dari saraf ke ini. Satunya lagi. Tuh. Udah deh.
Nunggu sampai 1 menit. Dia biasanya jalannya tuh kayak tadi lebih cepet dia. Dia ngelancarin darahnya. Sini satu lagi. Nih cara ceknya gini. Tuh. Tuh kan keluar-keluar tuh dia. Tuh, biasanya nyumbat-nyumbat gula. Namanya kan kadang kerja kan tuh. Dia ngeluarin penyumbatan. Satunya lagi. Tuh. Ini miring. Pengen tahu apa yang keluar. Maksudnya nyumbat-nyumbat apa tuh. Kan takutnya gula juga. Biasanya gula itu. Kalau batuk flu itu gula. Gula itu nyumbat itu karena biasanya karena duduk aja. Ini soalnya ngeluarin gula juga tuh. Tuh. Nyumbatin darah. Ini pelosok perut. Nih. Tuh. Dia sudah lancar tuh. Tuh. Makasih ya guys. Assalamualaikum. Tuh.